to ziahziah in ah, siapa in ah tu un a cih mateng tu kei ni maw. Hello. Mai na tawi dih uh. Tuni pen kum thak nipi masa hi teh, kha galdona, ot ziahziahna, nisuah nitumna khat la dih ni. Hehpihna tawh. Ot nakpi taka otna khat bawl dih ni. Na aw, na innvuan ah na heh cianga tua na han sausau liana, na aw a volume a sang pen tawh na hong ding maw? Amen. Aw sang pen. Tua i han sausau maw? Innkuanpihte khawng i zak ding i lau het loh i vengte na hong zak beh dekdekte pawl namin awng dih ni tua pen maw? Amen. Hai leh khut taklam lamto dih nei guai. Hih lamah khatvei hih lamah maw? Tua tak ciangin ah nisuah nitumna, gualzawhna gen phot dih ni. Van a sang bel na ah, Pasian min thang ta hen. Leitung deih mite tungah lungdam ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Hih lamah, khang lamah, khang lamah, khang lamah. Van a sang bel na ah, Pasian min thang ta hen. Leitung deih mite tungah lungdam ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Nung lamah, nung lamah, nung lamah. Van a sang bel na ah, Pasian min thang ta hen. Leitung deih mite tungah lungdam ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Huansak lamah. Huansak lamah. Van a sang bel na ah, Pasian min thang ta hen. Leitung deih mite tungah lungdam ta hen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Hih lam hong to le, hih lam hong leuleu vo. Topan cidamna kum hong hisak ta hen. Amen. Suahtakna kum hong hisak ta hen. Amen. Hotkhiatna ngah kum hong hisak ta hen. Amen. Gualzawh kum hisak ta hen. Amen. Nopsak kum hitak ta hen. Amen. Hau kum hi ta hen. Amen. Pil kum hi ta hen. Amen. Topa maipha ngah kum hi ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tu-in ah ute naute, tua pen khut langkhat a lam kawma nisuah nitumna in tu-in ah kum thak muakna 2024 te, 24 vei khut lam ziahziah in ah halleluiah 24 vei ci ni maw? Tua hi tak ciangin ah tu kik pan ni. Tua sungin ah Jericho kulhpi kimah ni sagih a pai khit uh ciangin siampite in pengkul tumin mipi khempeuh thakhatin nakpi takin awng uh a, amau mai-ah kulhpi sang penpen lam nuam pen suak hi. Amen. 24 vei na ot sungin ah na mai-ah gualzawhna pak, gualzawhna laipi, gualzawhna lamthak, gualzawhna nopna 24 nong dawn tuah ding cih ngaihsun in. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I pawlpi in ah ni sagih thungetna i nei a, pawlpi bup in ah ni li zo ta a, maikal ni lai ni, ni li ni, ni nga ni, ni thum i nei lai a, tua sungin ah Pasian in i mai khempeuh ah kulhpi khempeuh kongkhak nuam pen suaksak ni ta hi. Amen. Amen. Hai le 24 vei halleluiah awng ding, khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Halleluiah. Thum vei. Halleluiah. Li vei. Halleluiah. Nga vei. Halleluiah. Guk vei. Halleluiah. Sagih vei. Halleluiah. Giat vei. Halleluiah. Kua vei. Halleluiah. 10 vei. Halleluiah. 11 vei. Halleluiah. 12 vei. Halleluiah. 13 vei. Halleluiah. 14 vei. Halleluiah. 15 vei. Halleluiah. 16 vei. Halleluiah. 17 vei. Halleluiah. 18 vei. Halleluiah. 19 vei. Halleluiah. 20 vei. Halleluiah. Ni khat. Halleluiah. Ni nih. Halleluiah. Ni thum. Halleluiah. Ni li. Halleluiah. Khut beng ziahziah. Halleluiah. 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 Hehpihna tawh Topa kammal sim ni in ah, hehpihna tawh Pasian kammal sim ding i lang lak unla. Hehpihna tawh tua tak ciangin ah worship teng makaihte unla. Den ah Topa mah ka phat ciang nuam ka sa semsem, tua Pasian min phatna la sa ngiat lai dih ni bangbang i ta le tua. Amen. Topa min phatna khatvei sa lai ngiat dingin ah, hehpihna tawh tua mai-ah pai ding pen mission committee teng a mai-ah pai masa ding, mission committee teng. Mission committee teng a mai-ah a special invited. Mission committee teng a mai-ah, mission committee teng. He, mission committee pawl. Mission te, mission te a mai-ah. He. Mission committee teng a mai-ah. Tua nungah upa teng. Tua nungah numei makai teng. Tua bang dana hi dimdiam ding. A mai lam ne mission committee pawh a mai he. Upate a nungah maw. Nupi makai pawh a nungah. Tua tak ciangin ah pawlpi tanute zong pai dih vo, pawlpi tanute. Amah a suak dandan a kisam hi in maw, hihte pawl pen thukhun cih bang om lo hi ei. Pai dih vo, pai dih vo. Topa mai kine, na kine lo lo teng khut na lap ciang nuam lo dei maw. Vang lai vo, hi lamah ne su lai vo, khang lamah. Hi lamah, hi lamah tawm kisal lai vo. Hai le, tua Topa min phat ni na, a dang teng khempeuh zong hehpihna tawh. Tuni pe amah a tuam vilvel, a tuam vilvel a, tuni a Pasian maipha zong dingah a tuam vilvel a, hehpihna tawh, Hoih Kim pa siam zong nang zong mai pai lawm. Nang zong a tuam vilvel. Amen. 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 Halleluiah. Hey, hey. Sian Lawng pa zong a tuam vilvel pai dawh mai a, nang zong ha. Amen. Amen. Topa lawn na ngai ta maw. Praise the Lord. Amen. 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 Khat vei hong support le tua a tuam vilvel hong om thei lai dih ei maw. Amen. A tuam vilvel ciam toto hi maw. Amen. Pa Khual Sen, Pa Khual Sen, Pa Khual Sen a tuam vilvel a mai pai dawh lawm. Topa maipha ciang, lawm semsem in. Topa ma ka phat ciang nuam ka sa. Phat dingin kilawm pen e, halleluiah. Phat dingin kilawm pen. Oh, zai lai ka phat nuam, sasa lai ka nuam. Zai lai ka phat nuam, sasa lai. Zai lai ka awi cim lo, halleluiah. Zai lai ka awi cim. Amen. Phat lo thei ka hi. Phat lo thei ka hi. min phat thei lai-a nong koih man ka nuam uh hi. Amen. Nangma min a phat thei a lupsa phat hi loin ding hithiat kawma khete liphiat natna nei lo, zangtaka, kiptaka hong dingsak thei lai-ah nangma tua lungdam ko thei nong koih man ka nuam uh hi. Tuni-a nang bek mah a phattak na hi hi. Nang bek bek mah a phattak pen na hi hi. Topa, vantung mite in hong phat bekin ka lung uh kim kei a, ko nangma bawlte mahmah in zong kong phat khak man ka hampha uh hi. Na vangliatna, na minthanna mimal kim tungah nong tunsak ding lunggulhin Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, na tu kik vo, lungdam lua mahmah ei, lungdam lua mahmah ei. Mailam ciangah a tua dan a special invited ci om zel ding hi maw? Om zel ding, a special invited ci bang om zel ding hi. Hai le, hehpihna tawh i Lai Siangtho sim dingte, media lamten hehpihna tawh hun la. Topa kammal tuni-in ah kum thak ahih manin ah bang Pasian hotkhiatna tawh kisai-in ah Lai Siangtho sungin ah themcik khat en ni-in ah. Tukum 2024 kum Pasian hotkhiatna bangci ngah ding cih 2024 nipi masa ni-in ah, Topa'n hong hopihna tungtawnin ah tomkimin ah pawlkhat gen khin nuam ahih manin ah i Lai Siangtho tanglat Luka lian 19 neu 9-na i vekin ah khatvei simkhawm zezuai dih ni. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong hi lai hi. Hih thu piang pen koi lai piang hiam cih leh Jericho khua piang hi. Jericho khua i cih pen Lai Siangtho sunga mi gina lo penpen, mi paktat Rahab i khua hi-in, mi gina mahmah hauh citaka hau Zekhes i khua zong ahi hi. A gina lo pente omna mun zong hi-in, a gina pente omna mun zong hi-in, a yang a thupit mahmahna vuah a gina lo pente la mi gina pen hong suak, a gina pente la a mi gina semsem a suah theih nadingin Jesu tawh kimuhna khuapi khat ahi hi. Jesu tawh kimuhna khuapi khat ahih manin ah Jericho khua pen minthang lua khol lo napi-in ah, siatna vive tawh a kidim khua hi napi-in ah, tua siatna kawm lakah Jesu maipha a na zong veuveu mah na om veve ahih manin, tuate hanga hih khuapi pen in a nuntakna kilamdan lawh hi mawk hi cih tua masa-in gen nuam ing in. Hai le, next maw, hehpihna tawh. Hehpihna tawh kik ah a next pen hong laksak vo. Simkhop, tuni pen simkhop tamsak ni maw. 2024 kum sungin Topa hotkhiatna i muh nadingin a thupi a masa pen khat in ah, ciat khatna ah Pasian a teng Pasian i piak kum hisak ni. Tua ciang Luka lian 20 a neu 25 simkhawm dih ni. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, tua ahih leh kumpipa a teng kumpipa tungah na pia unla, Pasian a teng Pasian tungah na pia un, a ci hi. Mite hong pai in ah Jesu kiangah, Kaisar kumpipa bangci piak ding, koici peuhmah ding, thukhun lianpi khat tun hong tangko mawk ahih teh, a cih teh, tua ahih leh Kaisar i lim kisuanna teng Kaisar pia unla, Pasian lim a tuanna teng Pasian pia un, a cih teh, Guai, tuni-a ei teng Jesu Pasian lim le mel sun hong kibawl teng pen, nang pen na mel limlim pen tuni-in ah Pasian mel sun hong kibawl ahih teh, nang pen Pasian tung a pia ding na hi hi. Halleluiah. Nang Pasian sungah na lungdam manin, nang pen Pasian a sun, Pasian mel sun a hong kibawl na hih manin ah, na piak nading pen Pasian tungah hi pah lel hi. I hu i piak nading Topa tungah hi. I hun i piak nading Topa tungah hi. I tha i ngal i piak nading Topa tungah hi. I ngaihsutna i piak nading Topa tungah hi. 2024 kum limlim pen i pawlpi bupin i vekin ah Topa ate Topa tungah i piak kum Topa in hong hisak ta hen. Pasian ate Pasian tungah i piak kum. Hih khut pen Topa in hong bawl hi. Ama tungah i piak ding hi mawk hi. Hih khe pen Topa in hong bawl hi. Ama hi, ama tungah i piak ding hi. I hun e, Topa hi, ama tungah i piak ding hi. I neisate gen vet om kei, ama hi, ama tungah i piak ding hi. Topa ate Topa tungah i piak kum hi ta hen. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. Tua ahih man 2024 kum pen BZCC pawlpite le tuni-a online pan a kikhawm kha khempeuhte tungah i gen nop in ah, Pasian a teng Pasian tungah na pia ding uh hi, ci mawk ahih teh, Pasian a teng Pasian tungah i piak kum hi ta hen. Kumpipate kumpipa tung pia un. Kumpipa limomna teng kumpipa tung pia unla, Kaisar limomna teng Kaisar tungah pia unla, Pasian a teng Pasian tungah pia un, ci ahih manin 2024 kum pen i vai khempeuh Pasian a teng Pasian tungah i piak kum hi ta hen, ci khatna gen nuam ing. A nihna ah, hehpihna tawh a nihna ah, Jesu thei sinsenin i piak kum hi ta hen. Thei sinsenin i piak kum. Johan a lian 4, neu 22na simkhawm dih ni ei. No Samaria mite in na theih taktak lohpi uh na bia uh a, ahi zongin ko Jew mite tungtawnin hotkhiatna thu hong pai ahih manin kote in ka theih uh a bia ka hi uh hi. 2024 kum pen Jesu pen bang a ci kha tam, telmel kei veng aw ci loin, i theih sinsen, i tel sinsen in ah i biak kum hi ta hen. Halleluiah. Tel taktak, thei taktak in ah i biak kum hi ngiat ta hen. Guai, i tel phal lohna mun khawngah khual i zin teh maw, kimaingal lo pah lian ahi ve. Ahi hang i theih telna mun khawngah pai leng maw, kimaingal pah ziatziat hi ei. Kha sung khawngah zong maw, nen leucin, kha sung khawngah zong Topa hoihna, Topa kha zia khawng tel lehang maw, a dan hong om ziatziat in, gentehna in, mun khatah cialpi bawl in ah, cialpi ka bawl vua leh nupi khat hong kap in, cialpi man ciangah khawl lo a kap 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 ahih cianga, tua leh inntek upate a lungkham lua, sia, hih pen bangci a ham dia leh, khawlsak mai leng hi lo ding hiam a te ci, ka lai sai. Hihte a feel a cin mateng a kikapsak hi, tua no lunghimawh ding om kei. Thungen thei nih khawng a gei a omsak unla, thunget thupha pia lo cin dengdeng khawl lel ding hi. Tua banga sial, sial, sial khawlsak na mi lo hi ka ci. A tua bang dana a kapa Topan a lawn pen en a tul a za in a tuah i ciang ei a dinga na khaksat lo lua. A nga mau a dia khatvei muh nai maw ka cia vai gik peuhmah sa mau maw. Hi, i tawpsak kei le bangci peuhmah maw ding hong kapkap mawk le dinte bangci a tha bei lo lo ding hiam ci. Lunghimawh kei un. Pasian ompihna tawh kah khawng pen tha dim zaw hi ci kai. Leitung ci le sak vai khawng i kah ngaungau khawng i tha bei bekin Topa hong ompihna khawng i kahte i tha dim hi. Tua ahih man lunghimawh kei un. A zia khat i telte lungkhamhuai dek lo hi. Gentehna in cialpi bawlna khawng pan in pawlkhatte bang kamtuam khawng ngah in a aw kap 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 kam thu ngen ngen kamtuam paupau in khawl thei lo. Om ta, gentehna a zia tel lote a lungkham lua. A zia telte pen lungkhamhuai lo lua. Thupha pia lecin tawp baih hi lel ai. Tua bang a feel cing thei lo mi khat pen aman a lungtang sungah vei khat a nei hi na. Tua a vei thu pen la gen thei loin a nasa luai cianga, a van gik luai cianga, tua a van gika kapkap khat a thu ngen ngen khat pen a lutung khut ngain thu ngetsakin thupha pia lecin amah automatically a Topa nasepna a kim khat hong om ziau ahi ve. A kim khat om ziau. Tua ahih manin 2024 kum pen Jesu thei sinsen in i biak kum hi ta hen. Halleluiah. Tel cih taka tel a i biak kum hi ngiat ta hen. No Samaria mite in na theih taktak lohpi uh na bia uh a, ahi zongin ko Judah mite in ka theih uh a bia ka hi uh hi. Biakinn na pai ciangin a lungdam sinsen a na pai leh pai pongpong lel ni e ci-a nong pai pen kibang lo ding hi. Tua ciangin ah Pasian min khawng na phat ciang zong maw, lungdam taktaka na phat leh, lawmte zong phat aite kilawm kei buangin ci-a na phat pen maw, na sunga Topa hong lawn dan zong kibang lo lian ding hi. Pasian kammal khawng na ngaih ciang zong maw, an duh tui duh a na ngaih ngeungau leh, ai ke duh mel lo a mi teng pia kawmkawm sa a na ngaih hong kibang lo ding hi. Tel sinsen in ngai lehang maw, Topa itna i tel sinsen ciangin ah Pasian kammal hong kigen bangbang pen maw, mi kipia man lo. Kei a ding hi ei ci-a nang a dinga na lak ziahziah teh, na sungah Topa lunggulhna a dima om. Ahi zongin ah thu le la khat peuhpeuh Pasian kammal kigen khawng cianga kei hong kapna ai tam, kei hong totbawl ai tam, a bang hang ai thu gen ai tam, bang ngaihsutna tawh i thu gen ai tam ci-a, a sia lamah na ngaihsutsut leh na sungah tua Jesu itna an duhna a om vet lo. A om vet lo. Ahi hang thu kigen khat peuh nam na munah tha na lak a, i Lai Siangtho bu pen maw, a hoihte a ding zong omin, a siate a ding zong omin, a gilkialte a ding zong omin, a gilvahte a ding zong omin, Topa kammal pen in hong lawn ciangin Topa ka lungdam ei ci-a lungdam nadingte tha ngah a, kikhel nadingte na kikhel lawh takteh Jesu ah na biakna pen a tel sinsen a bia na hi ve. Eng Pasian kammal in nang hong butzawh kei a, hong butzawh kei a, sakap liam dan lel khawnga hong kap liamliam le bel nang a ding taktak a ne zo lo na hih manin Pasian kammal na sungah limci thei lo, khuaizu bang hi leh kai thei lo, namtui thei lo, bupha thei lo hi mawk hi. Gentehna in, tu dong biakinn nei lo hi lehang, ni sagih thunget khawng koi lai pan en gen ngam laizang ding. Lungdam bawl zan 12 koi lai-ah ei tu zenzen laizang ding. Inn kim tengah ban paipai dingin, innteekte khawng i sungah, ei inn sungah dim kei ding i cianga nuam het lo dingin, guai, a tawpna nuam kei sia mate, guai, inn sung dim mah siang e maw ci dingin, a nuam lo takhat a om nemnum khat om ding ahi ve, biakinn nei lo hi lehang. Tun biakinn i neih tak ciang, i u le zan hak thei, i u le nitak, i u le sun, i u le zan, Topa maipha zong ziahziah thei. Nuam lo mahmah, nuam lo mahmah hi mawk. Nuam lo mahmah. Tuni bang tuiphumna bang pen hih lai ding i cih leh amah a lum, a lum pen a technician-te kiangah en na na gen man lo i cianga a vot bel ngah lua, luang ziahziah. Ahi hanga nungai tuiphumte pen khualum laitaka tuiphum i cianga a lum kul loin, tun pen nak vot lo mahmah i cianga a phum ding pa zong a na huai, i phum ding pa zong a na huai ahi cianga, cin a tawpna i phum ding pa lah neu le laite cinah koi lai phum ding pa mah sia inn a bathroom tuikuang sungah kiphum hi sen ahi. A lian phum nading zong om, a neu phum nading zong om. A vot phum nading zong om, a lum phum nading zong om. Tun zing ciang technician pa na sam dingin ah hih lai-ah a lum a vot koi cih ding, koi lai hong di cia, tua a peinate zong a veka en zang ngei lo cia na sia mangin tu zing ciang hoih taka tua khempeuh bawlsak sitset dingin, a lum i deih leh lel ding, a vot i deih leh lel ding. Tua dinga koih, a koih ding tun a ngaihsun pan hi ve. Ang tuisangai tuiphumpa Daniel pen amah lian he ha lo le lai cia tuikuang tawh kituak le le pa mah tawh maw. Amah tupiau suk ziau ve. Lai le mahmah. Guai. Topa kammal i zak ciang, tua bel kei a ding hi ci den ding. A khauh le zong Topa bang ka ci tem. A dau pian le zong Topa ka lungdam. A khauh le zong Topa ka lungdam. Kipuahna ding om le Topa ci-in kipuah pah dingin, thangah ding om le thangah pah dingin, Topa kammal i nek bangbang pen tukum pen tel sinsen a i nek kum hi ta hen. No Samaria mite in na theih lohpi uh na bia uh hi, ci nimnem, ci lel maw kai hi, hih pen kua hiam? Ko Judah mite na hih leh maw, ka theih taktak uh a bia kei uh ci ngei uh maw kai hi. Tua pen a deihna bang, no Samaria mite pen mual tungah pai to henan lelin, no bel lel, ko bel maw, ka sung vua ka neih taktak uh a bia kai ve vua ci maw kai ve. Khuadam cih khawngin hong khak zo lo ve eite khawng. Natna cih khawngin zani tak a i sermon bang ai ta. Jesu in tua na damna thu pen kua mahmah tung gen kei in ci a khoh leh nak khoh semsem, a dampan nak gen semsem hi ci mawk. Khoh zawh loh zah dongah lungdamna na neih taktakte bel na kha na kilamdang hi ta hi. Na kha na kilamdang hi ta hi. Nambat thumna, hehpihna tawh nambat thumna ah, 2024 kum sungin Topa hotkhiatna i muh taktak nadingin ah, kikhihna dialte a kiphel kum hi ta hen. Simkhawm dih ni, Johan a lian 11, a neu 24na simkhawm dih ni ei. Tua ciangin a misipa a khut a khe dial tawh kituamin a maitang puan tawh a kitunsa in hong pusuak hi. Jesu in amaute kiangah, a dial le a puan phelkhia un, a ci hi. Lazarus a sih dingin dial tawh deihtakin a khepi muk pan a luzang dong a kitun sinsen hi a, Jesu in a min a a sapteh a dial kiphel loin a sunga hu lut ahih manin dial a kiphel loh hang Lazarus pen a sungah dam hi, khatna ah. Ahi hang Lazarus pen han kua, han kong gei-ah om in ah, ahi hang a khe tang thei lo, a khut tang thei lo, a mit in khua mu thei lo, a bil in khua za thei lo. Ahi hang hih a sihna pan amah pen nak hiathiat a dam ahi ve. Guai, Pasian thu um tampi tak kei a kipanin nidangin ah kisuakta thei kei lo cih pen hing lo maw le, piangthak lo maw le, piangthak mah ve hang aw, i tungah dial i hong gakna tam lua ahih man tuate pen hong kiphelsak lo ahih ciangah kisuakta lo na hi mawk hi. Bang hangah nang Topa mai khawngah sathak bangah diang leklek na hiam cih leh, na tungah hinna bek om loin, damna bek om loin, suahtakna zong a nih a ngah na hi ve leh. Khut beng ni ai, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Mi lam thei, mi diang thei. Ahih leh nang bang ci a lam thei lo, bang nang diang thei lo? Piangthak lo maw? Piangthak. Ahi hang na tungah dial pawlkhat in hong khih hi. Tunin ken pawlpi mite kong lunggulh ngeungau pen vantung gam tungah leitungah hui sasa dingin kuamah kong lunggulh kei a, vantung i tun ma nangawnah leitungah lungdam angtang taka Topa maipha a zong lenlen kim dinginah ka lunggulh hi. Ka lunggulh hi. A beisa nuntakna khempeuh kum 40 huam ketteh piangthaka a kikhih teptupte sangin piangthaka suaktate mah leitung bekbek a zong hampha zaw ka sa hi. Si le vantung gam tung ding ci kitelciatna pen sunglam tawh kisai hi a, ahi hang pualam a ding pen, suahtak nading pen maw, lawm le gual hoih le hong phelsak ding dial kikhihna kha hong phelsak thei ding i lawm i tampi kisam hi. Thusia a kilawh theih mah bangin, mitsuk khawng a kilawh theih mah bangin, cithak khawng a kilawh theih mah bangin, thuhoih zong kilawh thei a, ahi hang thuhoih pen thusia sangin tawmkhat a lawh nading hun lak zek kul zaw deuh hi. Thusia pen hun lak kul lo. Thusia kilawh nading khong hun lak kul vet lo. Automatically a pai zenzen. Pai zenzen ahi ve. Thadah khawng maw hun lak vet kul lo. Thadah na gen ma nangawn a, a kingah khin. I gen ma nangawn a thadah khawng a kingah khin ahi ve. Kikhop loh ding cih khawng pen maw, cidam ahih kei leh vai nei loin kikhawm lo ding cih khawng pen maw, i thadah khawng pen kisin zong a kul lo. Thadah kidemna a pai nuam lo pen a khatna ci la ci lai mawk i ciam maw, thadah kidemna khat om in a pai nuam lo pen a khatna ngah. Leitung siatna lampang peuhmah kisin kul vet lo. Nen vuau. Hih i naupangte in inn sungah a kammal zatte uh nen lecin maw, kammal khum le kammal limci sangin maw, kammal khel nono, filthy words, kammal a lipkhaphuai le a mulkimhuai le a kihuai kammal khawng naupangten tel baih mahmah mawk uh hi. I Mangkang biakinn luiten pastor pan bang ci ngeungau hiam cih leh, kum khat hong sam in ah ka va pai leh, Pastor Khai, en dih ve, na naupangte uh laigelh hi teh ci nei ci in ah, naupangte laigelh, filthy words, a kihuai kammal tampi tak sual tung na kigelh zihziah mawk a, hih pen zan ni a na Sunday school naupangte uh gelh hi, hong ci lian hi. A kihuai kammal. Tua tak a ka lungsim bang suak hiam cih leh, aw, bang hang naupangte hih kammal koi lai pan ngah hi ding? Hih kammalte amau a innkuan sung va zang maw leh, a pan zang maw, nun zang maw, hih kammalte amau koi pan ngah hi mawk ding? TV khawng pan a ngah zong hi mai thei ding. Games tuamtuam a ngah pan hi thei ding. Aw, en i theih loh hangin, en, ei a picingte in i zat teh i siat loh hang, a picing lote in a zat teh nasia mahmah mawk hi tua kammalte pen. Tua ahih man hih banga filthy words, a nin a kihuai kammal khawng pen Mangkangte bangin nasa lo mahmah, nasa lo mahmah i cianga, tom gen leng biakinn pan paikhia mai ta un cia hong gen ngeungau pen tua kammal nin a muh a pana a lungsim buah, eite peuh amau lungsim buah a mun a ta zo nawn lo hi ve. A kipatna zungpi tua hi ve. Tua kong khat vei genna hi tua pen. Tua kammal ninte pana, tua pen, tua class laknate pen a liante zong hi khol lo hi ve. Hih naupangte a neute mah hi mawk ahi ve. A koi pan amau ngah hi mawk? Lamdang peuhmah hi ve. Aw, kei bang a um zo lo ve, ka lai sai. Aw, hihte ko a hi ding hiam ka cih leh, na Sunday school kah mah vua hihte om nai lo hi hong ci lian uh hi ve. No naupangte Sunday school a kah ni a zing ciang hihte om hi ci lian. Kawmtung sualtung a lai kigelhte pen tuni dan ciang kei nangawn i zat ngam loh ding kammal kihuaite na zang mawk uh hi ve. Guai aw, i tungah maw, khat veivei, khat veivei khawng maw, lam pai lecin ut lo pipi in nin kihuai sik kha thei na hi. Nang sawm zong hi lo. Nang sawm zong hi lo. Lampi khawng na pai cianga mukhol lopi khat a, bang hiam khat a kihuai khat sik kha vat thei lua hi teh. A thupi penpen bang, na sawp siang pah ding hi. Na deih zong hi lo, na tup zong hi lo, na ngim zong hi lo, na sawm zong hi lo. Ahi hang na lampaina ah, na khualzinna gamvahna ah, na hawhna ciahna ah, tua nin bulomtang khat sik kha, phul kha. Ahi hang tua pen bang, tua bang na tuahte na pumpi tungah sihtun na dial kihuaite in hong gak laitakin ah, Jesu in bang ci ta? A gei-a om Mary le Martha-te, a lawmte kiangah, hih Lazarus tungah sihtun na dialte phelsak un ci mawk ahih teh, lawm hoih mahmah, i tunga ninte hong behlap ahi lo, i tunga nin khawng hong tat beh ahi lo, hong zut siangsak lawm hoih na neih kei leh 2024 kum sungin nang pen nin bang panin nin bung tung thei ding na hi ve. Nin bang ciang pen a bang in nin bung i tun leh a man hi ta hi, denteh hong kipai ding hi ta hi nin bungah. Phakan a Reverend Kam Sian Khai, Kawla zumpi a ka sep lai vua missionary a Phakan kikoih pen, thulamdang piang gente lakah khat pen, Phakan khua sunga ka vak leh lamgei a nin kipaihna a mi kimu vet loin a tau dan khat om ci. Tua leh a tau khat om cin. Hih a bangci dan hiam ci a, a va neh leh ming dan hi mai ve, tua nin bung sunga tau, a mi a tau tau khat om cin. A va pai zen leh nin bung tawh lamah nambat 4 a suai a omna innte nah gawng luai cianga sita lel le hoih in cia cia kengkop a mana nin bung sungah khia in a tungah nin na kikhiat behbeh khiat behbeh in tua si nai lo deuh khat liana Sia Kam Sian Khai in va phawk kha. Tua pana a nin teng thaikhia in, nawnkhia in, zato puak in, tuate hong dam in, inn lamah a innkuanpihte kiang hong puak ahi ve. Tua sum teng khempeuh zum pana ko bang a na si hi zawzen, gambup min tawh. Nin bung a tungte, dente maban a lian ahi ve. I tungah nin bang thei. 2023 kuma na tungah na deih loh pipi, haksatna nin, lungkhamna nin, dahna nin, kahna nin, thanemna nin khat peuhpeuh hong ban leh 2024 pen tuate pen hepkhia in, lakhia in, a cidam bek hi loin a suakta sinsen, a gualzo ngiat inah kum i pai kum i ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. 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 Tun kei bang na mai vuah diang thei kai ve. Diang thei letlet. Bang hang diang thei? Hia kikhih lo hi ven. Ka khe khawng khau zen khat tawh kikhih velval mawk leh a tua kidiang thei kei lo ding mawk hi ve. Guai, na pumpi tungah 2024 kum pen a zang theithei in Topa maipha na zon nadingin, Topa min tawh suahtakna na ngah dingin ah na om kum ngiat ta hen. Zang theithei a na om ngiat ding. A gik nemnum khawng tawh kum paito lo ding. A zang taka na om ding. Tu kum limlimah kum lui-a van gik teng pua to lo ding, puak pai toto lo ding. Kum lui-a na van gik teng khempeuh kum lui tawh nusia ding. Kum thak teh zang takin pai in. Khuapi lianpi i pai ding teh vanzang kisam hi. Nahlan ah ka neu lai-in ka tan 4 kumin ka pa'n vokno zuakpih a, vokno thum ka pua a, biakinn sungah kizep zikzek tawh kikhai peuhmah in ah, khuataw pana vokno teng in ah a zun hong pek in, hampi in hong ham in ah, i pate bel amau phamawh sa loin, ei pen tangval no hih ciangah ei pen i lungnuam peuhmah lo, tu dong mah ka lungnuam lo in teh mangngilh thei lo ka hi teh. Tua voknote zong lam tawntungah ham lel hen la, mi khuasung lutte hong dai leh ahi ding hi in ah, lam tawntungah ham lo sese. Khuasung lut toh lian ciangah ngit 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 ciang ham, tua ham bek lo zun hong tha sawnsawn. Tauleng pan Nahlan ciang Ciau dung tawntungah a nai tam sim khat a kipua pen, Nahlan khuataw lai-in ah kisuang vok pul om ahih manin ah vok hong zuakte, YMA te hong man ding hi ci sawnsawn cia, khuasung lut takte ciah kik hi maw. Vokno zuak bel haksa veve in teh tu dong mangngilh thei lo hi. Ham piang ham uh, i za bel lian het kei sam. Nungak khawng tawh kituak leng a dak a kidak ngam lo ve. Maw, Kim Khai. Amah citizenship ngah ta hi ciangah tua i cihna hi ve amah pen maw. Dak thei ta cihna maw. Tuitangzang khawng dak to thei ta cihna hi ve. Vokno puak khawng lai leh America pana citizenship ngah khawng a ciahte pawl pen a zang kibang het lo ding. A zang kibang het lo ding. Ei vokno pua pen Nahlan khawng ah, lamgei khawng ah, a nungak ta khawng tuitawi hong pai ciangah amau hong mu nuam ahih ciangah i paten bel awlmawh lo, ei bel hi ci pai ngim ngim. I vok la ham pia ham. Ei la pau nuam dek lo. Bang hang, i mel himhim a muh dah, a muh in kimu kei leh ci bang, tuang pai nungakte khong pen i muh dah thapang suak liang hi. Bang hang, amau i muh dah hi lo, en, hong mu limlim, a ci kang thei kei zo kei ve aw, hong muh dih a ki-ut lo hi pong lel ve. Bang, ei lungsim a tangval pian tai ciang a. Tu bang khawng hi leh ka nuamtakin ka vak kai ci pai lel kei maw. Tu bang khawng hi leh maw. A kua mah i pai hangin kua a nuam mawhna om nawn kei ven maw. Tua lai pen tangval hi cianga zingsang khawng va hol vel mawk leh, ei pa kha vin a vok no pua pa hiam kici mawk leh. Hong lem lo lo ding ai cia cia kidak ngam lo ai ve leh. A kidak ngam lo. Guai. 2024 kum pen na va na zan penpen kum hi ta hen. Halleluiah. Na va na zan penpen kum. 93 July kha in ah lo kikuan ziahziah. Ken tua pastor sem khin. Lo kikuan ziahziah. Ka lungsim ah ka nu dawn ding khat hong suak in ah lo kuanna ah, khua pan tai khatna ah va dawn to in, mual ah va ngak ngiungeu. Khuapite nupi 30 khawng lo kuanna pan ah hong ton demdem in ah seng hong pua tek uh. Ka nu zong seng pua. Kei zong tua nupi 30te mai ah pai phei vingveng in, kei a pastor sem khin pen ka nu seng la lian in, ka lu a pua lian in, inn dong puasuk in, a van zong gik sim pian, inn dong ka puaksuk pen. Ka nu'n inn tunte bang gen mawk hiam cih leh, Khaipi aw, nang pastor khat zong hi sam ci leng kilawm het lo ding ci het lo a, mipi hizah mai-ah na nu van gik puak nong dawn mawk pen ka lungkim lo mahmah, ka lungkim lo mahmah hi ka ta aw ci-in ah ka nu a lungdamna khitui bang luang zo lai mawk hi. A thu in ci leng pastor khat, tangval khat, tua nute van seng, vanpi khat mipi mai puak kaikai ding pen a thu in kilawm lo tawh kibang hi. Ahi hang ka lungsim ah ka dawnkhak pen tu dong ka lungkim dan kigen zo vet lo hi. Kigen zo vet lo hi. A nunung pen kithuahna zong hi pian pah mah hi. Ute naute, 2024 kum pen maw, na kha a suahtak nadingin na taksa limlim na va na zan kum hi ta hen. Halleluiah. I taksa van zang le maw, i kha zong suakta tuam hi. Tuni khawng bangin gentehna bangin haksatna van gik khat nei ngeungau lecin maw, na kha zong maw gik tuam mahmah in na suahtak ding a suakta zo lo ding na hi ve. Ang na taksa hong zang leh na kha zong suakta tuam ding hi. Jesu in bang gen hiam cih leh amaute kiangah a dial le a puan phelkhia un a ci hi. Bang hang? Phelkhia kei leh a hing dia, hing veve ding e, ahi hang suakta lo ding hi ven. Phelkhia un. 2023 kum a natna dial, haksatna dial, kamsiatna dial, lungkhamna dial, cihmawhna dial, leiba thangba dial, gilkial dangtakna dial, vai dial tuamtuam in i khut i khe hong gakcipna khempeuh 2024 kum in ah Topa'n hong phelkhiatsak hen la, a suak taktakin Topa'n tonpih ta hen. Nambat lina, nambat lina ah, 2024 kum sungin Topa hotkhiatna i muh nadingin Jesu i zuih zawh kum hi ta hen. Jesu mahmah i zuih zawh kum. Johan a lian 21, a neu 18 pan 19 simkhawm dih ni. A mantakin ci lehang, na khangno lai-in na kawng gakgak in na utna peuh ah na pai zialzial thei hi. Ahi zongin na khangham ciangin na khutte na zan dinga, midangte in a khutte hong henin na ut lohnapi ah hong paipih ding uh hi, a ci hi. Hih bangin a thugenna pen Peter in a sih nading zia le Pasian min a thansak nading thu a gennopna ahi hi. Tua ciangin Jesu in Peter kiangah, "Hong zui un," a ci hi. Jesu in Peter kiangah, "Peter aw, na khangno lai khawngin a maw, na kawng gakin na ut utna na pai zialzial hi. Tua bang den ding kisa kei in, kisa kei in. Na khangham teh na phawk hong tam ding, Nasep nop hong tam ding, na van hong gik dingin, tua hunte khangno lai-a na ut banga na vak zialzial hong bang nawn lo ding ahih manin ah, na khangno lai-in ah nasep ding, Topa lungdam ding sem in a ci ei mawk ve leh. Guai, i kum khawng tam kei le bang a ci diam thei keng. Tu ciangciang bang kei a kipan i pawlpi bup i vek a diang zialzial, lam zialzial thei ve. I kum khawng kum 70, 80 khawng pha mawk in ah, i cidamna khawng zong aw hoih ngeungau nawn kei hen la hi leh, tua bangin diang zialzial, lam zialzial ding cih thadah, music ging heuheu mai khawngah tutzawh het loh hun khawng zong a om thei veve ding mawk hi. I ci khawng dam het lo ding hi leh maw, music ging khawng zong i thuak zawh het loh hun zong a om thei lo ding. I mit khawngin zong haksa i sak hun om ding, i bilin haksa i sak hun om ding, i lungtangin zo nawn lo cih bang om dingin, kum 70, 80 phak khit khawng teh Pasian min phat khawng ding kisan kankan kik ding hi nawn lo in ah, i khangno lai-a kisik om het lo taka Topa maipha i zon ding na hi zaw hi. Na hi zaw hi. Kei bang pitek putekte khawng, sia aw, ngah mahmah nawn keng in hong kikhawm zo kei mai veng e, hong cih takteh, no bang a kikhawm lo na hi vua, ci ngam het lo hi. Bang hang cih leh a kum tawh ka kituahteh ai ding hi mawk hi. Tu laitakin ei teng khempeuh gentehna in, tun i siapa i pawlpi sungah Sia Hau Dal bang, mailam ciang Topan thupha hong piak a, Louisville bangah hong pem ding uh a thu i ngetnget hi in ah hong om hen lai leh, eite banga Pasian min phat a pulpit tungah diang zuahzuah dingin a na kaih sawm mawk leng amah haksa ding hi. A kum kum 70 le kum 6 pha ta mawk hi. I kum kum 70 khawng hong pha khin hen la, i cidamna khawng zong hong hoih nawn khol kei leh, dian, lam, ot, a ging, a ngaih cih khawng i thuak zawh nawn het loh hun om thei lo mahmah ding ahih manin, tua bang hun khawng a tun ma-in ah amtaka kisik het loh tak mah Topa maipha i zon ding pen thupi ka sa hi. Kisik het loh takin. Den ciangin ah tu zawh kum 20, kum 30 teh kei a kipan ei teng khempeuh a kul kei ding ta hiam? Tu zawh kum 30 khawng teh, ya, kum 40 gual bang 70 to ta dingin, eu calcal i aw pen eu nawn lo dingin hong i dualdual ta ding. Tua takte a eu hon hat hong om ding ahi ve. Tu laitak khawngah dianga lama kikhuka Topa mah i om zalzal mang lo dingin, tu zawh kum 30, kum 40 khawng teh i pai le zong a nung khawngah tu khimkhiam a, mai khawngah tu i thiat a, lawmte a en zel a, ei va diang ding ci le i thagui in daih nawn lo ding, i lungtang in zo nawn lo ding, i khe mang kham ding, aw, i lungsim mang hat nawn lo dingin, i uk hanga uk bek hi dingin, a thu bekbek hi ta dingin, tua takteh, aw, kei zong ka khangno lai-in no bangmah in Topa min phat ing ei, i cih tangtang nop hun hong om ding hi. Kisik het loh ding a nuntak ding mawk ei guai. Kisik het loh ding. Kisik het loh ding. 2024 kum pen Jesu i zuih zawh tangtang kum hi ta hen. Jesu i zuih zawh kum. Topa maipha i zon zawh kum. Topa biakinn i tun zawh kum. Topa ding i sep zawh kum. Topa ding i piak zawh kum. Topa ding nuntakna i kizat phat mahmah kum hi ta hen. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Vial tampi tak bel hong gen khin ning in, ahi zongin ah kisik lua ahih manin khat vei gen kik ning in. Pidawta ka pu Song Khan Kam, tuma kum 10 val lai tham in ah, tau leng a om lai vua, thau koih tan, thau a hoih mahmah khat zut zilzial a san hiuhiau a, khua sungah thau hoih nei pen a kiciamteh hi in ah, saman thei pen hong kiciamteh hi in, nilai ni dak ging ta leh gam sung manawh. Sani ni, sani nitak dak ging ta leh gam sung manawh. Nipi ni nangawn zong a sakkap liam zuih a kisap leh gam sung manawh. Kikhawm lo liang a gam sung a manawh den kei khat in sa zong man cih taka man. Ko bang ka nu bang tua takah tanupi nihna hiam khat ahih cianga sa bang ne mun zawzen ung. A lung a kim mai ding hi ngei lai ve maw cihna ka ngaihsun hi. Hun hong paipai, hong paipai in Kawl hong pem uh inah, Pidawta teng uh in. Tuate a hat mahmah hun a om sam hang zawngkhal hun hong om mawk. Hun khat lai a hat lua kisa a kimuang lua kigen zo lo, lau om lo, kitat om lo vive. Aia, dente hong zawngkhal in hong op khimkhiam mawk. Op ciang bek a hong om lo, hong paipai, hong paipai in hong neu lo pah peuhmah lingleng ahih cianga, a guh bek cian lingleng ahih cianga, amah bang bel tei zawzen in, a zi bangin dom lengleng a, lupna tung khawng tuah zel. A ututna a zi in, a lian het lo ci leng a zi in, a ututna naupang dom a dom leklek a hong om mawk ahi ve. Hun khat lai-a sialpi, vompi ngaltang mai-ah lau keng ci-a, a min sialpa pen tun a zi dom lengleng a hong om lel mawk ahi ve. Khasiathuai salua ka hih maninah ka innkuan un va pai phei inah, bang hiam khat thupha khat bawl dih ni, nidangin ama samat salim, an salim sal tampi nek ahih teh ci-in a va pai in. Tua hi leh pu aw, nang i salim sal nan mat tampi tak, ka nu vang le lim tawh ne kha ka hih teh ka lung uh dam mahmah in. Tu-in hih bang hi mawk na hih teh, na duh om leng gen uh. Leitawi liangin na duh penpen uh, na duh bangbang vaihawmsak nung ei, ci-inah ka gen teh, aksa zo huan tui cil ka duh hong cih takteh, ei, Pidawta zi-ah paito pahin leisakin huanin a tui cilpi dawnsak hi. Ka lungkim mahmah hi khaipi, hong ci-in. Tua leh pu, na gen nop om leng vaikhak o. Mailam ciang ka na gengen dingin nang thu tawh kisai ka cih leh, om mah ei, om mah ei. I khua-ah kihtat nei lo hi ngei. Kiphasak keng, ahi hang kua mahmah zong a simmawh lo, ahi hang zong a zahtak khol lo hi. A cina ngei, a luna ngei ding zong kituat keng. A zawngkhal ngei ding zong kituat keng. Nilai ni dak gingta le thau mana gam sung manawh ing. Sani ni dak gingta le thau mana gam sung manawh ing. Nipi ni nangawn sakap liam a om takteh gam sung a manawh hi. Biakinn pai sangin gam sung a thau tawh pai a zongsang zaw pa hi. Vompi ngaltang tampi man mah ing. Ahi zong tun hih bang ciang hi ta ing. Ka maban pen bel sih ding hi ta hi. Tua hi ciang na gen theihna mun na gengen inla, ka nuntakna sungah ka a semkhial taktak hi mawk ing. Ka nuntakna a zangkhial taktak hi mawk ing. Ka nuntakna pen a kizekkhial taktak hi mawk ing in. Tu-in Topa'n hong damsak henla, nidangin ka tha ka ngal bang lian tuni-in a ngah kik hi leng, thau peuhmah ka man ngei nawn kei ding a, Lai Siangtho maninah biakinn ka pai ding hi. Tua lo buang a septak khat zong ka mu kei hi, ci-inah khitui luang keuhkeuh in tua thu hong gen mawk teh, aw, kisik taktak ahi ta ve leh maw, kisik taktak ahi ta ve leh, ci-inah tua takteh thu ngetsakin kha khat sungin hong nusia taktak mawk hi. Guai, simin i kingaihsun hiam? Kei bang ka kingaihsut den. Tun kum 53 pha. Tu zawh kum 30 te kum 83. Ka si kei zongin, ka si kei zongin, tu zawh kum 30 te ka si kei zongin ah, mi mai khawngah hun zanga dianga lama a om zo zong, a om ding zong hi nawn limlim lo. I tutna mun a kikhop zawh le zong mun khat a tui thiat dingin, pawlpi pan zong pension bang kila khin lot ta ding ahih cianga pawlpi tenah khangnote Pasian mizat tampite hong piangto dingin tua hunteh, kei pen ka dam le zong tui thiat dingin pawlpi ten, aw, lai siapa hong kikhop zawh lungdam ei cia hong kimeisiat ciang bek nangawn zong ka lung a dam mahmah ding sen hi ta ding hi. Tua pen tu zawh kum 30 pen a sau mahmah ka ngaihsut hi zaw hi. Tua leucin tu zawh kum 30 teh Pasian na full time a sem cih namte peuhmah le kei kisai nam nawn vet lo ding hi mawk hi. Kikhop zawh le zong a kinuam mahmah ding hi mai ta. Billy Graham bang Leitung bup ah Pasian mizat minthangpa bang zong kum 99 a phak teh a inn vuah kikemkem kim lai pen a tate in ah, "Pa aw, ko kong kep zawh dan uh hong kem zo kei kisa lua ung in, zato a limtakin ah siamahte hong kem den a ut zaw na," ci takte, "Aw, ut zaw mai ngei tate," ci-in ah zato a kemsakin, zato a kum 5, kum 3, kum 4 bang zato a kikem hi. A mu nuamte nawn kimusak nawn lo hi. Tunung mahmah in ah America kumpi lakah a khanto penpen a cipteh Jim McCarthy. Jim McCarthy mai ute. Jim McCarthy. Jim McCarthy le Jim McCarthy pen khenkhial pahpah, bang cih leh Jim McCarthy pen Kawlgam ah missionary hong pai in kei tawh kum 5 kum 6 bang kamphen ah kithuah ka hih ciangah, tua pen Jim McCarthy, USA kumpi lakah a khansau pen tu laitakin. Tunung in a zi si. A zi a sih takte lawmpa zong kum 99 hong pha ta ahih cianga, tua a sih petmah teh a funeral service takah amah zong hong lakhia uh in ah a zi luang tungtangah tusak uh in a ding zo hi nawn lo. Koi, tuate pawl in Billy Graham te khawng, Jim McCarthy te khawng in ah lengtung a tu khimkhiam a, samkang thilthel a, mi gamtat luhek ding khawng en en in a lungsim vuah ka hih ciang ngaihsut takte, kei zong khatvei lai no dan mah in ah hih bangin ah om zialzial thei mai ding maw ci a, a feel mahmah dia tuat mawk kai ve. A feel mahmah dia tuat mawk kai ve. Kei zong khatvei lai no bang hi mai ngei, tun kei ahi ci ngei ci a, a sepsa gah tungah a om hithiat hi ta mawk kai ve. Tua ahih manin i teek khawng teh kisik het loh ding mah in i khan sungin, i hat sungin ah Topa maipha i zon tangtang ding thupi ka sa hi. Kisik het loh ding. Kisik het loh ding. Kisik het loh ding a om ding hi hang. Kisik het loh dingin. Tu lian khit zawh minute 5 teh a si lian ding hi lehang, tu ciang lian a Topa min na phatna pen na kisik kha hiam? Tu zawh minute 5 teh kei a kipan ei teng khempeuh i vek a si lian ding cih a tel hi lehang, tua hi leh na sep masak penpen ding, na sih ma deuh minute 5 sunga na sep masak penpen ding bang ahi zen tam? Topa hong hehpih in cih ding lo bang om lo ding hi. Tu zawh minute 5 ciang a si lian ding hi lecin, tu ciang Pasian min na phat pen na lung a kim ngeungau mah hiam? Na phat ding tan phat na kisam a hiam? Topa ding na sep ding tan sem na kisam a hiam? Topa ding na piak ding zah pia na kisam a hiam? Topa tung na lungdam koh ding zah lungdam koh na kisam a hiam? Tua pen nisim naisim a ei le ei i kisitsi ding hi mawk hi. Hi mawk hi. Leitung neihsa lamsate thupi lua, thupi lo ci peuhmah keng, ute naute. Sum le paite thupi lua hi, pilna siamnate thupi lua hi, inn lo lote thupi lua hi. Ahi hang i theih dingah hih biakinnpi nangawn Topa in hong kop hangin a ut a cinte i nusiat ding biakinnpi hi. Topa vantungah hihte peuhmah kikengto dekdek lo ding hi. I it mahmah i zite, i tate nangawn zong a hun a cinte i nusiat ding hi lel hi. I buaipih mahmah i nasepna, i silbawlnate zong a hun a cinte i nusiat ding vive hi lel hi. I bante, i sumbawm paite, i credit cardte, i debit cardte a hun a cinte i nusiat ding vive hi lel hi. A hun a cinte i manawh ding pa a maipha zong man lo liangah i nusiat ding bekbek tawh i buai kha hiam cih zong i ngaihsut kul hi. Pasian maipha zong man lo liang khawnga huksang kha. Pasian maipha zong man lo liang khawnga an ne kha. Pasian maipha zong man lo liang khawnga manlah kha cih pen denteh Topa kiang i ciah takteh i manawh ding pa buaipih man kei mawk lehang a tawntung amah tawh kithuah ding mawk hiteh hih tawmvei i ompih dingte bekbek tawh i buai mawk leh denteh i kisikna lian lo ding hi. I kisikna lian lo ding hi. I zite zong it ding mah hi. I pasal zong it ding mah hi. I nu i pa zong it ding mah hi. I tate zong it ding mah hi. Pilna siamna zong zon ding mah hi. Nasepna zong sep ding mah hi. Ahi hang Topa maipha zong man lo lianga leitung thu peuhmah tawh a buai ngei lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Topa maipha zong man lo liang, Topa maipha zong hun ding om lo liang, Topa sungah lungdam ko hun ding om lo liang, innkuan khawngah biakinn paikhop lingling ding hun nei lo liang, innkuan khawngah Pasian mai-ah biakna taului khop lingling ding hun ngah lo liangin leitung thu bek tawh i buai leh dente kisikna a let luat dan ding kigen zo lo hi. Kisikna denteng lian lo ding hi. Hong lian lo ding hi. Tunung kum in January kha 12 in ka nau, ko nau le ka numei a neu penpen ka nau in hong nusia hi. Nung kum January kha 12 ni lian, nitak nai 9 kang nusia lian hi. A tua man zawngkhal zel, a lungtang hat lo ih man zawngkhal zel, to khawng paisak zelzel, bawl zelzel. Tua le Kawl ah i biakinnpi pen November kha 27 ni a hong ih cianga bang ci hiam cih leh kikhop man ni a zing ciang Monday ni a line khak in voicemail tawh. Tu dong a voicemail koih lai kai ka phone sungah. U aw, zani biakinn honna ah kei a tawp dong na tu zo ing, ka lungdam taktak ei maw, hong ci ngeungau hi. Bang hang cih leh a kikhop zawh lo a kha sim hi maw ka hih manin. Nupi makai a sem lai ahih manin ah nupi makai teng khempeuh tawh la na sa in, tua pen a tawpna biakinn sungah dinna hi zen hi. A tawpna biakinn sungah dinna hi zen hi. Lai hong khakte bang, a voicemail-te bang tu dong khat veivei phiat dekdek in a hiang phiat ngam lo a ka koihte bang pen, u aw, thu ngetsak un, biakinn mahmah ka tun zawh nadingin cih khawngte bang a tun zawh lo a kha nih kha thum a sawt takteh lunggulh lua hi mawk hi. Lunggulh lua hi mawk hi. 2024 kum pen Jesu i zuih zawh kum hi ta hen. Jesu i lungdam nadinga i nuntakna i kizat zawh kum hi ta hen. Peter kiangah Jesu in bang ci? Tua ciangin Jesu in Peter kiangah, "Hong zui un," a ci hi. Topa aw, 2024 kum pen nang kong zuih zawh kum hi ta hen ci ngiat ding hi hang. Nang kong zuih zawh kum. Sum le pai nung ka zuih bek hi loin nang kong zuih zawh kum hi ta hen. Pilna siamna ka zuih zawh kum bek hi loin nang kong zuih zawh kum hi ta hen. Topa aw, nang mahmah kong lungkimsak ngeungau kum hi ta hen i cih ngiat ding thupi ka sa hi. Tua pen tuni-in ah 2024 kum i kalsuan nading hih thu li hi-in ah, khatna ah 2024 kumin i vekin kei a kipanin Pasian a teng Pasian i piak zawh kum khatna Topa in suaksak ta hen. Nihna, Jesu thei sinsen, tel sinsen mah a i biak kum hi ta hen. Thumna ah i kikhihna dialte a kiphel ziahziah kum hi ta hen. Lina ah Jesu i zuih zawh ngeungau kum hisak ni. Tua thu li teng tawh 2024 kum i kalsuan naknak leh kum hong cinteh lungdam koh ding hong piang ngeingei ding hi. Lungdam koh ding piang ngeingei ding hi. Tua ahih manin tuni-in bangbang hi ta leh ute naute, tuni ni masa, kha masa, kal masa hi. Topa vangliatna eite tungah hong tung taktak ding hi ta hi. Topa gualzawhna eite tungah hong tung taktak ding hi ta hi. Topa minthanna eite tung tung taktak ding hi ta hi. Tua ahih man 2023 kum khawnga na van gikte, na tunga a ban buang buante, na tunga hong khihna khau tuamtuamte pen phel lopi-in 2024 ah na kalsuan leh hong awksak mahmah ding, hong tuantualsak mahmah ding. Tuate phelkhia in ah 2024 ah hattak le zangtakin ah Topa adingin ah a kalsuan zo ding Topa in thupha hong pia ta hen.